Nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan ahcun zei ruangah dah Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak timi kongkau le atu i Deputy Commander in Chief a simi Su Win nih PDF kongkau ah lungrethei a sinak a chimmi kong tutan cu kan van i ruah hna la. Zei ruangah dah Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak kan ti tikah hin fawi fawi tezang in nawlngeih a duh tuk ruangah ti khi kan ruah men hnga. President si a duh tuk ruangah ti khi fawi tein leh khawh a si. Cun ahopaoh nih mah cucu kan ti ciomi le kan ruh cio kan ruah ciomi zong si. Asinain mah menmen khan a dih lo i mah a phen ah thuk deuh in a chunglei deuh ah zei bantuk thil hna an um timi kha kherhhlai khawh le chim khawh kan van i zuam lai. Hi kongkau hi Mirang ca in siseh, Kawl ca in siseh a ṭialmi zong a ṭialmi zong tam a um pah len i a relmi zong nan um pah cang men ko lai tiah zumhnak ka ngei. Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak laknak hi kum li kum nga chungah a lut cuahmah cang. Hi chungah minung tampi an nunnak a liam, inn le lo tampi a rawk, hliam a tongmi tampi an um. Ngaihchia ngaingai si. Hi rambuai chungah hin kokek nih a chuahpimi harsatnak, tilian, zawtnak, thlichia, lihnin kan tong cuahmah fawn. Kan vawleicung pumpi ah hin vawleicung i ram za le ram 90 leng ummi ram 200 a ummi ah hin kan Kawlram hi a vanchia bik hlah maw kan si ko ti hi caan tampi ahcun ka ruat tawn. Democracy democracy a thawtnam kan teh caan hi a tawi ngaingai. Thong thong 1948 ah Mirang uknak in zalennak kan hmu i hei tuak u law Parliament democracy unu chan kha kan van kal i sau hmanh Parliament democracy sau hmanh kan van kal hlan ah 1962 March thla ah Ne Win nih nawlngeihnak kha a rak lak. Ka takhan ram kha a hong buai i Ne Win chan ah Ne Win chan kan van um i 88 buainak a van i thok. 88 in a van buai lengmang i a donghnak lei ah Tan Sui nih 2008 phunghrampi Nakis mipi nih nakit thlichia an tuar lio i sunghzatlaknak ngaihchiatnak an ton cuahmah lio 2008 phunghrampi kha hramhram in an rak fehter an rak nunter i 2008 phunghrampi tangah ralkap uknak a cheu mipi democracy uknak a cheu bantuk media pawl nih cun journalist pawl nih cun hybrid government an rak ti i ai cawh panokmi democracy bantuk ralkap uknak bantuk ai cawh panokmi cozah ti khin an rak auh phah. Cheukhat lawng nih cun two government ram pakhat ah cozah pahnih an um ti khan an rak ti fawn. A ruang cu ralkap kha nainganzi timi politic chungah khan ralkap kha tampi nawlngeihnak an rak ngei an i telnak an cucu 2008 phunghrampi ning in a si. Parliament chung zongah hluttaw chung zongah ralkap nih 25% zatuak 25 kha an rak ṭhutdan an rak lak tikah anmah loin 2008 phunghrampi ning kal ding si ahcun ralkap hnatlaknak tel loin thil rak tuah khawhmi kha a tlawm ngaingai. Cu ruangah cun ram pakhat ah cozah pahnih um an rak ti phahnak kha a si. Ram ṭha ahcun ralkap cu military silo army timi cu president tangah silo prime minister nawlngeihnak tangah a ummi an si. Asan kan ram ahcun Myanmar ram ahcun army kha military kha president nih zeitihmanh nawl a ngei nawl a pe kho lo. Nawl a pe kho president nawlngeihnak tangah a um lo. Ralkap nih anmah tein an hruai nawl an ngeih. President nih a duhmi fial kho hna lo, a tuah kho lo. E kha bantuk a si tikah ralkap cozah le mipi cozah cawhpanok in kum kum hra hrawng. kan van kal i mah chung te hmanh ah khan democracy zahza kan rak hmu lo nain mipi kha kan rak i nuam ngaingai, kan rak ṭhangcho ngaingai. Kan Laitlang, kan Lairam te hmanh ah ṭhanchonak tampi kan rak hmuh khawh manh. Ramdang company tampi an rak lut, rian tampi a rak um. Tikah ramdang i um cangmi, ramṭha i um cangmi nulepa hawikom tampi hna hmanh Laitlang ah tlung in Laitlang ah khuasak ṭhan dingah saduh a thatmi tampi an rak um manh. Cu lio ahcun mino hlan in nawlngeihnak a lak kha a si i 2021 February nikhat ah nawlngeihnak kha a lak. February nikhat nawlngeihnak a lak i February nikhat nawlngeihnak a lak kha a si i February nihnih ah khan 2020 thimnak ah teinak a hmumi NLD cozah NLD nih February nihnih ah khan parliament ṭhut i teinak a hmumi khan cozah kha van form cozah kha van ser i khate khan March thla khan March thla khan cozah kum kha ai thok thok ding kha si. Kha tikah ralkap nih khan thimnak ah hin ningcang lo in a um, vote peknak te hna ah thil dik lo a um. Cucaah cun thimnak hi kan nan tuah ṭhan hau ti kha an rak ti lengmang. Kha tikah khan teinak a hmumi NLD party nih kha an duh nemmam lo i parliament kha ṭhut ding, van ṭhut i cozah van ser cang ding a si tikah khan atu cu a si kho ti lo hi te tiah Min Aung Hlaing nih khan nawlngeihnak kha a rak lak kha si. Nawlngeihnak a lak kha vei ah sushi ka ṭuan cuahmah lio a si i mah ahcun ka hawipa nih ka hawipa nih a rak ka chawnh. Ka hawipa nih a rak ka chawnh. I mah ahcun atu bantukin media kan tuah hlan media i biatak tein ka tuah hlan kha si. Asinain pakhat pahnih cu interview Dr. Hre Mang hei ti bantuk te hna interview cu ka rak tuah pah cang hna. Mah lio ahcun Mirang Mirang news pakhat ah a ti. Mirang news timi kha Reuters ma si maw, AFP ma si maw, zei bantuk si ka fiang ti lo. Mirang news pakhat ah Kawlram ralkap nih Kawlram ah nawlngeihnak an lak an ti cu a si maw? Sushi ka ṭuan cuahmah lio khan a van ka chawnh ti khan. Ziah a si hnga maw ka ti news ka van zoh news ah khan ka hmu fawn lo. Asinain tlawmpal ah khan Thailand Thailand hrambunhmi Thailand hrawnghrang hrambunhmi Kawl media cheukhat nih khan an van ṭial. Mah te khan cun tlawmpal hnu khan ramchung zongah khan nawlngeihnak kha an lak ti kha a van thang i khat khan lungrawk ngai le ngaihchia ngai khan rak um cio ka si le mah cucu a tuanbia tawi tein a background kha ka van chim duhmi si i zei ruangah Thla Min Aung Hlaing nih cun nawlngeihnak cu a lak hnga timi kha hihi a ruang hi phunthum phunthum a biapi bikin phunthum hi hmuh khawh si. President si a duh ruangah ti cu a dik ko nain zei ruangah thla president si cu a duh ti kha biahalnak um ṭhan. Le mah lio kha hei tuak u law 2016, 17, 2015, 16, 17 hrawnghrang ah khan Yakhan ram i Rohingya pawl ralkap nih biatak tein a rak khi harnak a rak pek hna, a rak thah nawn hna lio ka si. Cu ruangah cun ramdang tampi nih nuhrin covo bu tampi zatlang bu tampi nih ram tampi nih Rohingya miphun hna cungah genocide miphun cihmihnak na tuah tiah biatak tein sual an rak phawt i Gambia nih Gambia ram nih khan Kawlram co Myanmar cozah kha khan taza an rak cuai. Taza an rak cuainak ah Suh Kyi zong kha Netherlands ah Netherlands ah khan a rak kalnak kha si. Le mah ca cun kha taza an rak cuai tikah kha taza Gambia nih taza a cuaimi kha a tang peng. Ngaingai kan ti si ahcun Kawlram i ralkap phunglam ah Commander in Chief cu kum 65 a si ahcun pension lak ding si. Pension lak ding kum 65 mu. Kum 65 pension lak ding si i 2021 ah khan Min Aung Hlaing kha kum 65 tling. Pension a la ding ka si. Le amah nih a rak i tuak ning ahcun 2020 thimnak ah khan USDP nih khan teinak kan hmuh lai ti kha an rak zumh tuk. A ruang cu Kum nga chung NLD nih an kan uk ah khan mipi lungtlin lomi tampi a rak um ve. Mipi duhning rian an rak ṭuan khawh lomi tampi um ve. Khatik NLD soiselnak le dohnak hna kha social media tampi a rak um. Kha tikah USDP nih 2020 ah hin cun kanmah nih teinak kan hmuh hrimhrim lai ti kha an rak i ruahmi. Sinain thimnak an van tuah tak tikah khan landslide bak khan NLD nih khan a tei. Ralkap nih na ruah ning ahcun USDP nih teinak an van hmuh lai i Min Aung Hlaing kha Commander in Chief in pension a lak cang lai caah a uniform ai phoih lai i amah kha khata khan NL, USDP khan president candidate ah an van chiah lai kha amah kha president ṭuan ding khan rak timhmi le rak ruahmi kha a si. Asinain USDP kha an van sung NLD nih cozah form ding a si tikah a thin a phang bikmi cu ahodah si kan ti si ahcun Min Aung Hlaing kha si. Zeiruang thlah thinphan Rohingya miphun hna cungah genocide a tuahtu kha a tuahnak i ṭuanvo a ngeitu bik kha amah a si i Gambia nih le ICJ ah taza a cuai cang. Taza a cuai cang tikah mah khakha Commander in Chief maw President maw a si lo i a fawinak cu nawl ngeitu a si lo mi sisawh a si si ah khan cun fawi tein tazacuai zong kha a fawi i tlaih i khih le thongthlak zong kha a fawi tukmi dirhmun kha a si. Le cucaah cun aw teinak le kan hmu fawn lo president le a si kho ding ka si lo. Cun commander in chief le pension lak a za la ding ka si fawn tikah te si khawh ṭung lo ti kha a ruah caah a ṭha ṭha loin thimnak ah hrokhrolnak le diklonak a um tiah biasi phai in nawlngeihnak kha a rak lakmi si. A phun ah kan chim si ahcun ICJ maw ICC maw asiloah biaceihzung vawleicung huap i biaceihzung ah khan ka kong an ka ceih lai i fawi tein degree an ka chiah khi thongdan an ka pek sual lai ti kha a rak phan tukmi si. Cucu atu tiang khi a phanmi si ti kha amah kong a thei hngaltu hna nih an chimmi cherhchan in thiamsang cheukhat nih khan an ṭialmi a um. Zeiruang dah kan ti si ahcun atu tiang zong hi cu a thinlung chung a umnak a ruang cu atu khi tahchunnak ah atu khi thimnak hi a ṭha lo in kan tuah lai ti cu mu va tuah hna sehlaw amah khi president a si ko hnga cu. President zong kha kum nga kum nga van tling lai i ai din duh lai maw din duh lai lo peh ṭhan duh lai a fawinak kan chim si a thih hlan lo a thih hlan lo paoh kha mah kha ram hruaitu si kha ai timhmi si i a ruang cu a thih hlan lo kha mah ram hruaitu a si lo si ah khan cun Gambia nih taza an rak cuainak genocide Rohingya miphun ah genocide na tuah taza an rak cuainak kha a thih hnu lawng kha a va lut kho ding khi si cu. Mah khakha a pakhatnak bik cu miphun cihmih kong ah taza an cuaimi kha mi sisawh sinak in mi sisawh dirhmun in vei khawh a si lo. Mi sisawh dirhmun cu a fawinak cun a ingtuar kho ding kha a si lo. Ram hruaitu si ah khan cu a caah luatnak maw i khamnak maw lam kha tampi um ve ruangah khan mah kong mah ruangah khan a pakhatnak bik cu a ruangah khan nawlngaihnak hi a lakmi a si ti kha kan i fian ding ah khan a ṭha ngaingai kan i cinchiah ding a ṭha ngaingai. A pahnihnak ah teh zei ruangah a thla nawlngaihnak cu a lak kan ti si ahcun Suh Ci Suh Ci hi pumpak hrimhrim in a huat tuk ti si. Pumpak hrimhrim Suh Ci a huat tuk. Hei tuak ko law Min Aung Hlaing hi kum li chung ah hin a rianṭuannak le a tuahsernak pawl hi kan zoh lengmang tikah kha hlan i kan rak huat tukmi Ni Win le Tan Sui te hna nak hmanh in a chia kha deuh cu ruru hranghrang rian a ṭuan deuh cu kan theih ko lai. A zeidang mipi cung i bom a thlakmi le hriamngan a kahmi hna pawl kha cu va um ko rih sehlaw Suh Ci pumpak in zeitluk in dah a huat kan ti si ahcun Tan Sui hmanh nih khan Tan Sui hmanh nih khan thong a thlak ah khan atu bantuk hin thong pa ngai ah a thla lo. House arrest Ing a ce cho inn ah amah inn te ah leng chuak kho lo ding lawng khan amah inn te ah khan a umter i sinum a pek lenglei in lenkai a duhmi nih lenkai khawh si. Lenglei in tarinsa hei ti bantuk, cauk hei ti bantuk pek khawh chanh khawh si. Sibawi te nih lenglei in zohkhenh zoh khawh vei khawh si. Asinain zalong te cun a si ve lo ee. Asinain atu cu tuak u law Suh Ci kha thongpang ngai ah a thlak pin ah a ngandamnak kong zongah ṭha tein zohkhenhnak zohkhenhnak a pe duh lo. Lenglei in a sihni hna hmanh tong kho lo dingin a kham hna. Ramleng hruaitu, ramdang hruaitu, UN lei hruaitu, a phunphun ramleng in ton kan duh a timi hna zong tonnak a phih viar hna. A chungkhar he chim lo, amah a sihni he chim lo. Ramdang hruaitu pawl hna zong kha Tuluk pawl Tuluk hruaitu pawl hmanh ton a kham hna cu mu Thailand hruaitu pawl hmanh ton ton a kham hna cu mu. Khatluk khan Suh Ci cungah khan huatnak le remlonak thinlung nganpi a neimi si ti si. Si kho sehlaw a ngaingai ka ti thong chungah khin a nunnak liam sehlaw Suh Ci ka va thi sehlaw minung hlan ca cu kha a duh bikmi si lai ti si. I pumpak huatnak kha ngan tuk pumpak huatnak kha ngan tuk a rak ngei ti kha a tuahsernak nih khin a fiang. Tan Sui chan lio ah cun Suh Ci kha van ruat u law ramkhel tuah kho hlah seh a huatnak cu okay Suh Ci how arrest a tuahnak a ruang cu ramkhel tuah kho hlah seh timi duhnak ca lawng ah khan a si. Ramkhel tuah kho lo ding in a khamnak ca lawng kha si i pumpak huatnak kha um lem lo, a ngan lem lo. Atu cu minung hna cu si ramkhel tuah kho lo ding in si ti lo lawng kha si lo khan amah pumpak hrimhrim kha zeitluk i a har i zeitluk i a tuar zong ah a poi timi a poi timi lungput kha a ngei ti lo. I matluk cun Suh Ci cungah khan huatnak le remlonak ngei. Suh Ci cu president a si lo, asinain state councillor Nangendo a ciampe paohku ti a si i cucu president a si lo nain president cungah a ummi si. Cu pumpak hrimhrim in Suh Ci hi a huat ruangah hin nawlngeihnak hi a ṭhaṭhan lo in a lakmi si ko ti kha hika zawn ah hin hmuh khawh a si. Cun pathumnak cu zei ruangah dah a si kan ti si ahcun chungkhar chungkhar business anmah chungkhar ṭhatnak le hlawknak caah nawlngeihnak a lakmi si ti si. Hei tuak u law atu ah hin a fapa Awngpi Sung le a fanu a fanu kha a min ho si kha atu i Kawlram i cozah he amah cozah i ko cozah he ai pehtlaimi contract hei ti bantuk rianṭuan ding hei ti bantuk tampi khi atu i a fapa Min Aung Hlaing a fapa Awngpi Sung le a fanu hna nih an tuahmi company an dirhmi company pawl nih an tlaih viar. Ramleng in electric electric motor siseh ramdang thil man sungsung import tuahnak kongkau mu import tuahnak kongkau vialte anmah chungkhar lawng te nih khan an tlaih ti si. Le anmah business tutan nawlngeihnak a lak cu midang ca midang ca amah a ralbawi a tang i ralbawi pawl nih an temmi khi cu a pel pacik te lawng kha si i za ah 90 za 90 hi cu anmah chungkhar nih a hlawknak he an hmuh bik tiah thiamsang hna nih cun an ṭial. Le atu a fapa min in khin company tampi company tampi um i a khan van zoh hmanh usih law Atu Awngpi Sung a fapa Awngpi Sung min in ummi hi A&M Maha Maha Com Maha Maha Com timi um cun Sky One Construction Company um cu mu. A&M Maha Company, Sky One Construction Company, The Yangon Restaurant and Yangon Gallery, cun Everfit Gym Company and Seven Sense, cun Film Production zong si cun mah pawl kha Amah zong amah siseh cun a farnu Khintiri Tetmun ti si Khintiri Tetmun hna min khan mah company vialte kha si. Mah lawng si lo a tanglei ah zeithla van um rih Stella Stella 7 Entertainment Company um rih cu mu. Cun Azura Beach Resorts in Irrawaddy Regions Irrawaddy ramṭhen chungah resort nganpi pakhat. Cun Mytel Telecom zong kha um rih. Cun Bungmiat Pisung Trading Company, Jok Myanmar cucu Music Jok Myanmar cu music streaming service pakhat si i cun Pullman Pullman Hotel, Ngingchian Pisung Bus Terminal, cun Myanmar Situci, Min Min Tayaci, Winning Sky, True Cove le Ngingchian Pisung Manufacturing and Trading Company Limited. Mah pawl kha anmah min kha ummi lawng te si i mah nih khan cozah nih a ngeihmi contract le rianṭuan ding vialte kha tam deuh cu za sawm khu cu mah a fanu le a fapa hna company tang in khan a kal viar ti kha thiamsang hna nih cun an chimmi le an ṭialmi si. Le tutan nawlngeihnak a lakmi cu amah chungkhar amah chungkhar business ca bak ah khan a lak ko ti kha hmuh le ruah a si. Cun Myanmar military timi Myanmar army timi hrimhrim hi hi amah chungkhar amah chungkhar hlawknak le amah chungkhar ṭhatnak caah hman lawng kha a ruahmi si ti kha an ruah. Cucaah cun atu hi anmah ralbawi ralbawi chungah hin thil sining kha minung hlan nih a ruah taktakmi le a thinlung i um taktakmi a duh taktakmi kha pakhat hnu pakhat a langh chin lengmang tikah a ralbawi hna chungah hin a bia a elmi le a lung a tling lomi hi tampi an um cang. Tuak u law nawlngaihnak lak la ah hin a bawm taktaktu naihniam tein bia a ceih khuakhan lairelnak a ngei a ngeihpitu hi minung pasarih ralbawi pasarih an si i pasarih chungah cun panga cu thong a thlak hna, an rian phuah hna. Amah changtu Suwin hmanh hi a zum kho ti lo, tu ahcun za za zum kho ti lo. Mipi hrimhrim nih hin amah khi ṭatmita su kan ti lai cu ti anmah ralkap pe chung amah ralkap chungkhar chung hrimhrim ah hin minung hlanak Suwin a duh deuhmi an tampi cang. Tikah minung hlan Suwin hi a rem ti lo. An rem lo, a chung te cun mu an rem lo. A ruang cu ralbawi tampi nih cun nawlngaihnak kha an lung a tlin ko hmanh ah anmah nih an ruahmi cu nawlngaihnak kan lak si ahcun chungkhar pakhat ca lawng ah si loin hi Myanmar Army, Myanmar Military caah hin a ṭha lai ti kha an ruahmi si i asinain Min Aung Hlaing ruahmi cu Myanmar Army, Myanmar Military ca i ṭhatnak nak kha si loin Myanmar Army pi kha amah chungkhar himnak le ṭhatnak caah hman a timh, hman a duh ti kha an ruahmi le an hmuh khi an hmuhmi si. E mah te cu Min Aung Hlaing nih hi pathum te hi chungkhar business pahnih pakhatnak ah tazan cuaimi ICJ ICC tazan cuaimi vialte mah kongkau kha a ṭih ruangah nawlngaihnak lak. Pahnihnak ah Suh Ci kha a pumpak hrimhrim in a huat tuk. Pathumnak ah anmah chungkhar hlawknak le miaknak caah ti kha hi pathum hi thiamsang hna nih an ṭialmi tampi chungin a biapi bikmi nawlngaihnak laknak hi a ruang cherhchan cu a si ti kha pakhatnak ah cun van chim ka duh. Cucaah cun a zeitem hmanh in Min Aung Hlaing khi a thih hlan lo paoh khi cu ram hruaitu president maw silo ram hruaitu si maw ai tim peng lai. Mah kha a fiangmi si. Okay, tu cu hi kum thum kum li chungah hin vei pawl hi mipi ralkap pawl hna zong hi tampi an ṭhangcho i tampi raldohnak lei ah siseh, cun hriamnam sernak lei zong ah siseh, an ṭhangcho ngaingai cang. An dirka ah khan cun ramleng nih siseh, ramchung i anmah SAC lila zong nih siseh law PDF pawl kha zei an rel lem hna lo. Zei an rel lem hna lo. Tlangcung hriamtlai phu pawl tu cu saupi um cangmi an si i phundang va siseh law PDF pawl hi anmah sac lila nih khan zei an rak rel bal an rak rel bak hna lo ti si. Asinain nai ah khan Deputy Commander in Chief simi hika Suwin General Suwin nih khan Naypyidaw ah a chimmi bia a um. Cucu April April ni 20 April ni 20 ah khan si i Naypyidaw ah Naypyidaw ah khan a chimmi si. Naypyidaw a chimmi si i Naypyidaw i ummi lihnin tuarmi hna bawmhnak kong bawmhnak kong an ceihnak ah khan Naypyidaw Naypyidaw Sittain ṭhan ah choh chung i meeting ah khan a chimmi a si ti kha DVB nih cun a ṭial. Cu a chimmi chungah cun zeitindah an ti a ti kan ti si ahcun ngahlin bele lo PDF တွေရဲ့ PDF တွေရဲ့ train လဲနားစွန်းအခုစု PDF တွေက နေပြည်တော်အထိ ခြိမ်းခြောက်လာတယ်။တစ်ဖက်မှာ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်တွေက မြှောက်ပေးတော့ အင်အားက တစ်ဆတစ်ဆ ကြီးထွားလာတယ်။ဒါကြောင့် တိုက်ပွဲတွေဖြစ်ရင် ရဲရဲတိုက် ရဲရဲချေမှုန်းဖို့လိုတယ်။ဖြစ်လာလို့ အဖမ်းခံရရင် ကိုယ့်ဖြစ်ကိုယ်ခံ ဘယ်သူမှမကယ်ဘူး။ Le pakhatnak ah cu a bia a khan langmi cu PDF pawl kha a hlan bantukin an rak ruah sawsawhmi hna an rak hmuh sawsawhmi hna bantuk kha an si ti lo ti kha anmah lila nih khan an cohlan cang. PDF pawl ṭih an anmah caah ṭihnung an sinak PDF pawl he an thazaang a ṭhawn chin lengmang nak kha anmah pumpak hrimhrim khan an cohlan cang, an i fiang cang ti kha hika zawn hin fiang tein a lang. Cucaah cun tu kha tuak law PDF nih khin Naypyidaw i Ela le sakhan hmanh kha an kah lam an kah khawh lamang cang cu mu. Naypyidaw an hmunpi i ummi Ela le sakhan hmanh kha an kah khawh lengmang cang tikah cun an caah khan cun a ṭih thinphan lo awk kha ṭha ti lo. PDF pawl hi ruah sawsawh awk kha an ṭha hrim ti lo ti kha a fiang a fiang ciami khi si. Le zei ruang dah hi bia hi Suin nih a chim ti kha tanglei ah kan van chim lai i. Cun a bia a ka van chimmi ah khan van zoh rih usih law tlaih nan si sual ahcun tlaih nan si sual ahcun nanmah te nan tuar hau ko ti. Ahohmanh nih ahohmanh nih kan in chanh hna lai lo. Biatu mah ma ke ahohmanh kan in chanh hna lai lo. Ahohmanh kan in bawm hna lai lo ti kha si. An in tlaih hna cun nanmah te nan tuar hau ko ti bak kha. A ruang cu an ralkap pawl kha an ralkap pawl kha an kher ti hna lo. A fawinak an kher ti hna lo. Zeihmanh khi an rel huaha ti hna lo. Anmah ca ngaingai kan ti si ahcun ralkap nih hin anmah ca an doh lo cu cunglei bawi ca an doh cu mu cucu fiang ko. Anmah caah cunglei bawi pawl nih cunglei bawi pawl nih khan oh, kanmah ca ral an do, kanmah ca an nunnak an pek, an thap ti ruat loin an in tlaih hna si ahcun nan duh paoh vum ko, va tuar ko, ahohmanh kan bawm kan chan kho hna lai ti kha cu khi a tlamtling lo tukmi a tenau tukmi lungput hruaitu caah cun lungput a rak si ti kha hika zawn a fiang. Le zei ruang dah hi bia hi sui nih a chim kan ti si ahcun April ni 19 ah khan Pahkahsah 13 Pahkahsah Setong Kakoyi Phisi Tholo i Satyung hleithumnak i hruaitu satzung hmu a simi satzung hmu a simi kha ma cucu Naypyidaw Naypyidaw Khawngsi neme Naypyidaw Khawngsi i hmunhma chungah khan mah kha PDF pawl nih khan an tlaih hna. Mah sazung cu Makuai ṭan ah khan Makuai ṭan chung ummi si nain mah sazung hmu le a nau le pahnih amah sazung hmu hi pathum kan ti la cu mah pawl kha khual an tlawnnak ah PDF pawl nih khan an tlaih hna i mah an tlaihmi hna kong he pehtlai khan hi bia kha a chim a chimmi si ti kha DVB nih cun a ṭial. Hika a chim tein an van ṭialmi ahcun Pah kah sah satong kah sayung hmu le eri kai sa ne sin ya shin ne ya le a phan khan ya da le Naypyidaw sasat ne me the ma pu su re pyo ya Naypyidaw ko PDF re ko chingchau la re su re tabo Naypyidaw kha PDF pawl an chingchau PDF pawl nih Naypyidaw kha zei kan tel an naih tuk cang an ṭhihphaih khawh cang an hrocer khawh cang tinak kha si. Naypyidaw PDF kut in Naypyidaw kha a him ti lo tinak si. Le atu ning tein a kal khawh si ahcun NUG nih ai timh ning a si ahcun tukum chung ah hin tukum kum dongh lei tal ah hin cun hmun khat khat biatak tein major operation Major operation hi NUG hruainak in an tuah men lai ti kha ruah le zumh si cu NUG zong nih an i timh bak an i timh cuahmah mi a si ti kha NUG hruaitu hna chimnak in kan hmuhmi le kan theih khawhmi si. Le cucaah cun kan ram dothlennak dirhmun a tlangpi in kan zoh tikah mipi ralkap hna dirhmun hi a ṭha ṭhat lei a panh ko ti kha a fiangmi si. Cucaah mipi zong thachia lo tein kan i zuam i lungsau tein kan i zuam si ahcun kan dothlennak hi a rauh hlan ah a phichuak kan hmuh lai, a result kan hmuh lai, a theipar kan hmuh kan zun ko lai timi kha donghnak te khan van chim ta ka duhmi si. Cucaah Min Aung Hlaing nih zeiruang thanawl ngeihnak a lak timi kong he ka chimmi siseh, Sui nih PDF kong a van chimmi pawl kha siseh law ka van chimmi hna chungah na hmuh ning na ruah ning kha comment ah khan zalong tein rak ṭial ve ding ah kan sawm. Tuten kan chim khawh le kan ruah khawhmi cu mah vial kha siseh law video dang ah ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.